Le rat et le vaisseau. Fable 9, livre 5. Fier de sa charge magnifique, fier de porter, je ne sais où, pour je ne sais qui, l'or du Chili, du Pérou et du Potos et du Mexique, un gros vaisseau marchand revenait d'Amérique. Le joyeux équipage était des plus complets. Passagers, matelots, soldats, maîtres, valets, favoris de Plutus, de Mars ou de Neptune, l'emplissaient, l'encombraient de la cave au grenier, ou du fond de cale à la une, pour parler en vrai marinier. De Noé l'arche était moins pleine. Un rat cependant grimpe à bord, et, sans montrer de passeport, sans saluer le capitaine, s'établit parmi les agrès. Un pareil commensal ne vit pas ses frais. Aussi s'aperçoit-on, tant au lard qu'au fromage, grignoté, écorné par l'animal rongeur, qu'on nourrissait un voyageur qui n'avait pas payé passage. Le conseil de guerre entendu, vu l'urgence, un décret rendu. Or la loi met la pauvre bête. En main lieu, main piège étendu, et des main chat descendu, de main côté se met en quête. Le proscrit, qui d'un coin œillait et voyait tout, il tremblait un peu pour sa tête, dès que le conseil se dissout, au patron, d'un peu loin, présente sa requête. Pitié, pardon, grâce, Seigneur, je renonce à la friandise. Foi de rat, foi d'homme d'honneur, je vous paierai le tort qu'a fait ma gourmandise. Seigneur, qu'on me débarque au port le plus voisin, y trouverai quelques cousins, ou rats de cave ou rats d'église, mais gens vous payez tout près. Le continent doit être prêt. Que ce soit Angleterre ou Chine ou France ou Perse, j'ai partout là des intérêts, ou de famille ou de commerce. J'ai partout là crédit, ni crédit ni pardon pour les escroqueurs de lardon, dit en jurant l'homme à moustache. Force à la loi, raton, minet. Le rat se cache. Gascon, fils de Normand, il savait plus d'un tour. Mais à quoi bon? La nuit, le jour, cerner, guetter, chasser, harceler sans relâche. Il ne mange, boit, ni ne dort. Peut-il échapper à son sort? Partout on a mis des ratières, partout on a fait des chatières, partout la peur, partout la mort. Elle est préférable la vie, de terreur ainsi poursuivie. Mourons donc, mais en homme, et vengeons-nous d'abord. Il dit, et de ses dents, meilleures que les nôtres, usant, limant, rongeant, perçant en même endroit, la nef qui est sur le stick s'en va voguer tout droit. Dans l'abîme qu'il s'ouvre, il entraîne les autres. Je tiens même d'un souriceau, qu'heureux plus que Samson au jour de sa revanche, à la ruine du vaisseau, il échappa sur une planche. En précepte, lecteur ami, ce petit apologue abonde. Si je l'en crois, dans ce bas monde, il n'est pas de faible ennemi. De plus, le sage en peut induire, et l'homme puissant doit y voir qu'il est dangereux de réduire le petit même au désespoir.